Hello everyone, this is Dragin Hikari, and I welcome you to a very special Final Fantasy XIV night. Tonight is the keynote in the Final Fantasy XIV's Fan Fest in Tokyo, which will be our third and probably most important preview of Dawn Trail until the action trailers and other information later this year before it comes out next summer. As you can see here, Hikari's all ready to go here, and we're about to start. The show starts about 10 minutes here. But before that, I welcome you to Zero Soul's new headquarters. I found out before I got on that I actually won my large house lottery. You can see there's not really anything here right now, but I will be looking to change that in the near future. So that was exciting on top of everything else that was going on today. So a pretty good day all around here. Said we'll be switching over to the stream on YouTube shortly here. I'll be co-streaming the keynotes in their entirety, but I likely will not be streaming other parts of it just because I don't know how to keep something going for that long, so we'll just kind of Hey, Bit, welcome. Thank you for the 3 months so far. Thank you for joining me as always, and make sure you're checking out 8-Bit stuff if you can. Before we also get started, I do need to give a few shout-outs to a few people that looks like followed me in between streams here. We've got RobinArt95, Yuki Ree, BT, and Ray Lurks. Thank you for the follows. Okay, so I think that covers the, official business I need to take care of here. And I need to do something about that. But yeah, we're going to go ahead and switch over to the actual channel here, which means we're going to X out of Final Fantasy XIV for right now. Move over to the YouTube stream. Got 8 minutes till the show starts. Okay, just need to flip over to... Oh, it already did it. Okay, time for a little bit of an audio check here before we get too deep into this. Am I too loud, or is the stream too quiet or anything like that, or does it sound good? I always can't tell when I do this stuff on YouTube. Usually I have to turn down the desktop volume a little bit, but I don't know if that's needed or not here. I probably still should turn it down just a tad, just in case. Just don't want either me or the stream volume to be blowing anything out while I'm trying to do this. As I still struggle a lot with audio. Okay. So this is the third and final Fan Fest that they do for the expansion announcements. The third Fan Fest usually consists of a lot of more specific details that were not able to be provided in the previous two due to the timing. So, for sure we're going to get the full CGI trailer today. As well as we are guaranteed to receive the second job announcement, for sure. I suspect it's extremely likely we're going to learn something about the 8-man raid series. And probably some more details about some of the other content, and probably a few more areas
as well. They won't reveal everything, but they'll reveal probably the primary areas we're going to, as well as probably the second city that's involved with each expansion. It's also extremely likely that the female Rothgar race will be finally announced, will be my guess. As far as other guesses, they'll more than likely provide us with the release date of Dawn Trail, the official release date, as well as probably talking something about the collector's edition that will be announced around this time as well as probably the date when that's going to be available for pre-order. Those are the things I can say with any level of certainty. Anything else or any other details they decide to provide is probably up in the air. The only other thing I can think of is they might announce the date for 6.55 or something related to the other crossover content they're doing in between now and Dawn Trail. But those would be my guesses based on just past experience and just basic pattern recognition. Anyway, looks like we're about 4 minutes out to showtime here. We're going to go ahead and just kind of wait out the clock at this point. But hope you guys are enjoying the show, and we'll see how this goes here. I'm actually, between the winning the house lottery and FanFest today, I'm probably in a fairly good mood, so this might be slightly entertaining. Told my raid group I might experience emotion beyond monotone indifference. All the people gathering in the Tokyo Dome. Evening, Exploder. Yep, that's definitely fun. Been trying for one for about a year now, I think. It's time. All right, here we go. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
1. Startle. Oh, the music's changed a bit. This must be the real version of it. Blue seas, clear skies, and boundless possibilities. I dare say our destination will soon be in sight. Enjoying yourself for a change? Starting off with what we did last time. But this won't be the only thing, so. Come now. There's no cause for panic. This one might make for a worthy opponent. Go, go, Dragoon. I've heard this song so many times, I still can't get it out of my head. Now it's even better. Bring on the Viper. Figured the Dark Kid would lead to a Thagger in the final version of it. Here comes what we haven't. Oh, hey, Cryo, what's that? Oh! So Cryo was the new class. So there's the Pictomancer or whatever they had planned this to actually be called, but There. Look, my friends. Behold the scene of our next great adventure. You Hello, and your Aphino. adventures. I
Trust you have not forgotten the true purpose of our voyage? Last, we have come to the land you call the New And there, the female Rothguard. Home. Throughout. All right, what's the still summer of 2024? Hello, Yoshi P.皆さんようこそお越しくださいました。ファイナルファンタジー14プロデューサー兼ディレクターの吉田です。よろしくお願いします。もうサイリウムの数がすごくてちょっと動揺しておりますありがとうございます。Hi guys, thank you for coming today. My name is Naoki Yoshida, producer and director of Final Fantasy XIV. さあ、新生14 10周年グローバルファンフェスツアーのトリとなる日本のファンフェスティバル、いよいよ開幕です。ただですね、新年1月1日、能登半島の方で非常に大きな地震があって、被災された皆様に、心よりお見舞い申し上げます。非常に困難な状況から、1年ね、幕開けとなった日本なんですが、僕らやっぱりゲーム開発者にとって、特にファイナルファンタジー14にとっては、被災された光の戦士の皆さんがですね、日常を取り戻した時に、お帰りなさいと、楽しい世界がしっかり、作られて維持されていくことが我々の一番やらなければいけない仕事かなと思っておりますので、全力でそれを取り組んでいこうと思います。X でもちょっと拝見したんですけど、やっぱりいらっしゃれない、この会場に来る予定だったのがいらっしゃれなかった光の選手の方のコメントも拝見しました。ただそこに書かれてたのは、せっかくの機会なので自分が行けなかった分まで、皆さんに楽しんでほしいというふうにコメントを拝見しましたので、この会場に Don't speak Japanese, so I'll know what he's saying until they bring out the interpreter. とにかく楽しく目いっぱいやって、皆さんに力を届けられればなと思ってますので、どうぞ楽しんでいきましょう。さあ、じゃあちょっとコメントもですね、今日ちゃんと返しをもらっているので、こちらにニコニコ動画がございます。ありがとうございます。楽しむのが仕事だって、イエーイ吉田見てるって、これ必ずありますねあります、見てますよ、見てます。 Okay, he's giving a heartfelt statement for the people caught in the recent earthquake in Japan, is what this introduction is from what it looks like. 新ヘアスタイルなわけよろしくお願いします。ファイナルファンタジー14新生10周年ということもありますし、世界中の光の戦士の皆さんのおかげ、それに支えられてですね、まさかのこの東京ドームでの、開催となりました。
そのお礼の意味も込めてですね、すいません、世界中の、光の戦士の皆さん、基調講演、7.0 の情報を楽しみにしていると思いますので、ここだけはすいません、英語同時通訳、通訳対応でやらせていただければと思います。全世界で盛り上がっていきたいと思いますので、日本のプレイヤーの皆さんもご理解いただけると大変助かります。さあ、というわけで基調講演の通訳パートナーはリード英語翻訳者のケイトさんです。さあ、ケイトさん入ってきてください。どうぞよろしくお願いします。Now, this is one of our localization leads for Final Fantasy I am XIV. Kate, the lead English translator, and I am once again here to tell you what Yoshi P says. さすが英語お上手。I am very good at English. Thank you. ありがとうございます。ロンドンのファンフェスの時にはケイトさんね、ちょっといろいろ作業がね忙しくて工事にバタバ Now タ I can stop pretending I understand what people are saying. 7.0 の翻訳作業順調ですか？順調です。お、即答で順調。I was unable to attend the London Fan Fest because I was very busy working on 7.0, so Koji thankfully took over. But it is going well, our development progress, and I am making sure to fuel my motivation with a lot of tacos. So, tacos を食べることでモチベーションをバフしながら頑張ってます。そんなにタコスね上がるんだね。まあそうで、まあグラハティア見ればタコス食べたくなりますよ。あ、なるほど。If you see Graha, you want to eat the tacos. It's not weird. It's not weird. さてさて、改めまして、ファンフェスティバル in 東京ドーム、夢のようなファンフェス、ワクワクをお届けする2日間、その幕開けは僕の基調講演からスタートします。その内容はもちろんこちらになります。So once again, welcome to FanFest in Tokyo. This is a dreamlike FanFest being held in Tokyo Dome. And we want to kick it off with my keynote, the subject of which is, of course, 拡張パッケージ黄金のレガシーの最新情報をお届けしてまいります。 the newest information on our expansion Dawn Trail. Let's do this thing. 発売日なんですが、きっと3つ目のファンフェスだから発売日出るんだろうなと思っていると思うんですが、すいません、計画上の日程はもちろん決まってはいるんですが、現状ギリギリまでちょっとすいません、スケジュールの最終調整確認をしております。So given that this is the third FanFest, you're probably expecting us to announce the release date of Dawn Trail. Unfortunately, though, we do have an internal date that we are targeting. We are adjusting the schedule, making sure it's fine-tuned as much as it possibly can be before announcing, so we will not be sharing that today. なんで慎重かというとですね、皆さんよくご存知かと思いますが、 Unfortunate, but 今日月のフィナーレでですね、私ゲーム業界人として人生初めて Oh, we were trying to avoid another situation like last time where they changed, delayed it by like 2 weeks at the very end. まあたとえ数週間だろうが、そういったことがないようにギリギリまで、しっかりした日程調整するためにあとほんの少しお時間いただければと思います。If you're wondering why, well, it's because, as you know, for Endwalker, for the very first time in my career, we had to delay the release. We don't want that to happen again, even if it's just a few weeks. So we are taking great care to make sure that our schedule is on track before Okay, announcing. so it's But we what I will get you thought. that info as soon as we can. もうコメントでですね、10月か夏じゃないよなっていうコメント溢れてるんですけど、大丈夫です。夏って言ったら夏です。 People are saying, you mean October then? It's not going to be summer? It's going to be October, isn't it? No, it will be summer. ちょっとファイナルファンタジー16だってサマーって言って6月に出てるんですよ。 We said in 16 we were going to release it in summer, and it came out in June. スクエニ時間じゃなく、14時間の夏でちゃんと出すようにします。 We will not be releasing on Square Enix time. We will be releasing on 14 time, which means properly in summer. Square Enix time. 早く発売日の情報をお出しできるように、頑張りますので、ちょっと別の次の機会で、Hey, it's Shades of your own company. よろしくお願いします。
So we will work very hard to get you that info as soon as possible, and we'll have it for you next time. So thank you for your patience. さあでは本格的に黄金のレガシーの中身についてお話ししていこうと思いますが、もちろん皆さんが一番気になっているのは Of course, let's talk about the content of Dawn Trail and the thing. Of course, of course. 新たなジョブの追加ですよね。 A new job. さあ気づきました？どんなジョブでした？ Did you figure out what job it is? リルムって言われたジョブ名じゃない。That's not even a job name. さあ僕があれこれ説明する前にですね、動画で一番最初その動きをご覧いただこうと思います。But before you hear from me, let's see it on video. それではどうぞ。 Okay, here's the video preview. Colorful. Pictomancer, yep, that's the name they went with. Thank you. 黄金のレガシー新ジョブ第2弾はピクトマンサー、筆を武器とする遠隔魔法 DPS となっています。 The second job of Dawn Trail will be ranged magical DPS wielding a brush, the Pictomancer. さあ皆さん予想の方は当たっていたでしょうか？ Did you guess correctly? ラスベガスのねファンフェスでちょっとね謎の僕 T シャツ着てましたが Yeah, at Las Vegas Fan Fest, I wore a very mysterious T-shirt. まあうまいことなんか2つのジョブのヒントっぽくなったのかなっていう気がします。 I feel like it was a good hint for both jobs. Yeah, it kind of was, ピクトマンサーは really. ですね FFXIV に唯一登場したジョブになってます。 Pictomancer was the only job to debut in Final Fantasy VI. ファイナルファンタジー6では筆を使い敵のこうイラストを描いてね描いたその敵の技を使うというジョブでした。 In FF6, Pictomancer used their brush to draw their enemies and therefore use their techniques. ファイナルファンタジー14ではその描くという部分を発展させピクトマンサーがさまざまなモンスターだけじゃなくて絵を描いてそれを魔法として攻撃や補助などの効果を発動させていくという見た目にも非常にユニークなジョブになってます。 FF14's Pictomancer has a bit broader of painting skill. They can paint not only monsters, but landscapes and other things, not just the enemies that they are currently facing. And they also have a very unique appearance. 暁のメンバーであるクルルが今回ピクトマンサーにジョブチェンジすることになりました。 And the Scion Kryl has become Pictomancer. ね、クルルずっとちょっと戦えなくてねお留守番が続いていたんできっと頑張ってくれたんだと思い Indeed ま she has. す。 Because Kryl could never fight before, right? She was always sort of stuck watching things at home. I think she probably tried really hard to take on this new role. Poor Kryl, she's been like a background extra for like 4 expansions. 来ておりますがさすがにこのジョブ、50歳のおじさんが、コスプレするのは厳しいものがあると。 I'm seeing people saying, why isn't Yoshi P cosplaying the Pictomancer? But honestly, I think it would be a little bit difficult for me as a 50-year-old man to portray the image of this job. っていうのをちょっとやめてもらっていいですか People are like shocked. スタッフ真に受けるんで。
というわけで今回はですね僕の代わりに Yeah, kind of モデルさんに more of a skimpy outfit, probably. But in my place, we do have a wonderful model who will be showing off this job gear. ご登場いただきましょう。どうぞ。 Let's call her out. Well, that's one solution to that problem, I guess. いやさすがでしょ Wow, impressive. う。可愛いの声ありがとうございます。どうですかって見てくださいよ。無理でしょ。 See, this wouldn't be a good look on me. ちょっとコメント会場の一斉に大丈夫似合うよみたいなのやめてもらっていいですか。 Everyone keeps saying, no, it'd be fine, it'll look great, please stop. こちら新ジョブビクトマンサーのジョブ専用 Never underestimate a fan base's ability to be, いただきました。 So our model here is wearing the job outfit for Pictomancer. 着心地はいかがですか。 How does it feel? 良い。 Good. なんか俺の装備もクオリティ高かったけど確かにすごいな。 My gear was also of high quality, but man, this is impressive. ではピクトマンサーのね、紹介が終わるまでちょっとステージ上に一緒にいただきましょう。 If you could stay up here while we finish introducing Pictomancer, that'd be great. ではピクトマンサーの特徴を見ていこうと思います。 All right, let's see what we So actually know let's about look this. at the details of this job. まずロールに関しては先ほどお伝えした通り、 Yep, caster DPS as we thought, as we knew. キャスター枠になってます。 So this will be ranged magical DPS using the gear of casting. Yep. そして筆 Weapon という brush 専用の、武器を使います。 And they have a special weapon that is their brush. コメント配信そろそろそのコスプレした吉田の腹が見たかったとかそういうのはいいんで集中して聞いてもらっていいですか。 I see you all on the stream saying you wanted to see my midriff. Please stop and pay attention now. こちら対応クラスはございません。最初からジョブの状態で戦えます。 So there is no requisite class for this job. You can just start from the job itself. そしてスタートの God スキルレ damn, ベルは 8-bit. 80からとなっております。 Starting level will be 80. ジョブクエストの開始位置はグリダニア Yep, と 80. なっております。 And the job quest will be beginning in Gridania. 黄金のレガシー Yep, スタート and の Viper 際には is starting in 条件を満たしていれば Yuldal, so すぐにでも使用可能となってい looks like ま it's す。 skipped this time. So long as you've completed the requirements, you will be able to pick up this job right as soon as you get into Dawn Trail. そうなんかグリダニアでジョブ Pretty クエスト standard を開始 fare. するの久しぶりなんですよね。 It's been a long time since we had a job quest start in Gridania. はい、結構特徴的な When ジョブクエ was ス the トになっ last ております time? ので、ジョ I ブクエ think スト that would 自 have 体 been も Gunbreaker お楽しみください back in The job quests themselves are also very unique, so I hope. Shadowbringers, I think. では続いてバトル Been の a イ couple of メージに expansions. 行きましょ Now let's talk about what they're like in combat. う。まず先ほどお伝えした通り筆に魔力を込めて描いたイメージそれを力にして戦うのがピクトマン Works in the サーです。 medium of mixing Aether, As we wielding a mentioned, specialized brush to the render their. Pictomancer Okay. concentrates Aether in their brush to release their power by drawing pictures. 絵画魔法というジャンルの魔法を使います。 It is the magic of an artist. さらにですねファイナルファンタジー16のピクトマンサーはね相手のモンスター自体の絵を描くっていうジョブだったんですが Clearly. The Pictomancer in 6 was drawing just their enemies. ファイナルファンタジー14では相対する敵に関わりなくさまざまな生物や武器さらには風景を描いて効果を発揮させます。 But regardless of what enemy they're facing, FF14's Pictomancer can draw creatures, weapons, and even landscapes. 結構あれですね VFX、エフェクトと呼ばれるものもピクトマンサー専用のタッチでちょっとね、ドローイング
されたような形でかなりね試行錯誤を繰り返して作っています。We have quite a few original visual effects for Pictomancer to really make it look like they are drawing. 絵を描くためには詠唱時間がありますが、もちろんそれを補う無詠唱魔法とか、アビリティも存在しています。Of course, in order to create a work of art, it's going to take some time, but to go along with that, you will also have instant cast spells and abilities. ピクトマンサーは自身が攻撃するだけでなく、 Probably has more パーティ cast ーを times 強 than 化 some of す the るよ ones う we've な had 魔 more 法を recently. 一部持っています。And the Pictomancer does not simply attack, they also have magic that can buff their party. サポートジョブという So わけ they では got a little bit more そうい support ったところ behind 結 them 構 then. 気にされる方いると思うんですが、サポートジョブというわけでは Well, ない it's で not すが、 Black Mage, 黒魔導士のような攻撃特化ではないということだけお伝えしておきます。We wouldn't say it's a full support job if that's what you're thinking, but it is not quite so attack focused as something like Black Mage. ちなみに普段 So probably closer to Red Mage or Summoner maybe. Who's playing ranged magical DPS right now? 結構いますね。 Quite a few. ピクトマンサーは I'm always amused how much more quiet the Japanese crowd is compared to the ones in North America and Europe. Pictomancers cannot res you. No res. さあではちょっと頭の中イメージできたかなと思いますので、先ほどの動画もう一度ご覧いただこうかと思います。 So I think you have a good idea now in your mind of what Pictomancer might be like. So with that, let's take another look at the video. Indeed we shall. Yeah, it looks like their colors are reflective of elements and things like that. Yeah, because looks like... Of course, the Moogle one just seems like it's a super ability of some kind. Curious about where this music is from, though. It's kind of boppy. はい、ありがとうございます。新ジョブピクトマンサーいかがだったでしょうか。 Thank you. How was it? 8-bit, I swear. 配信の先にいる光の選手の方からですね、質問が届いておりました。絵が下手な僕でもピクトマンサーになれますかって。So we have a question from the chat asking, okay, even if I am just terrible at art, can I be Pictomancer? 絵が死ぬほど下手な吉田にも使えているので大丈夫だと思います。I am so bad at art that it is like just so dreadful, and I'm fine, so you'll be fine. 美術1ですって言ってる方いらっしゃいますけど大丈夫です大丈夫です。It does not require artistic skill. はい。では Good, because I can't draw あり either. がとうございました。 Admittedly, I'm never very good at casting jobs anyway, so... さあ、ここでちょっとピクトマンサーに関してですね。 This model that they brought on because she didn't say a word the entire time she was on stage. Now we do have one announcement about Pictomancer for our players playing in German. これまでファイナルファンタジー6のオリジナル、それからピクセルリマスター、ドイツ語版では、ジョブ名をですね、このように表記してました。今パワーポイントに映ってます。So in FF6, both the original and remaster, Pictomancer had previously been translated as duplicant. デュプリカント、まあ多分これ造語だと思うんですけど、デュプリケートってちょっと MM 用語だとアイテムが増殖するみたいなのでちょっと I'm guessing probably because that means something else. Yes, duplicate has a bit of a special meaning in MMOs, you know. Oh. Dupes of items. でおそらくですね、まあモンスターをコピーするデュプリケートする We're よ going う to な Pictomancy イメージで当時 instead. ドイツ語のジョブ名作られたんだと思います。But at the time, because the job was in fact duplicating your enemies, that's why they translated it with a name that means duplication.
ただ実際こうピクトマンサーというジョブに関してその敵の姿をコピーするだけではなくていろんな絵を描くっていう遊びをピクトマンサーに作っていこうとするとどうしてもジョブ名とイメージの開きが出てしまうので今回、FF シリーズ全体で協議をしてですね14のドイツ語版では今書かれているようにどちらかというともうピクトマンサーに近い、こちらも造語になりますがジョブ名を、作りました。However, because 14's Pictomancer is focused around creating original works of art, not just duplicating, we thought there would be quite a gap between the name if we use the legacy translation. So therefore, for all of the FFs, we will now be using. I'm amused that they decided they needed to explain this, I guess. 今後また新たな FF シリーズでピクトマンサーが登場する際には今回 They've kind of said Pictomancer was originally a concept in Final Fantasy VI with the character Rem, and it's been featured in a few other Square Enix games, but it's never been a mainstay in Final Fantasy job classes. So in future Final Fantasy games, you will see Pictomant as the name for this job. So please know that's not a mistake. We didn't forget the old name. This is this choice we made for all of Final Fantasy with everyone involved. Oh, okay. So this was a company-wide decision for the lore team to decide. Not that it pops up very often, but makes sense, I guess. Try to unify the definition somewhat. Because back when games from Final Fantasy VI came out, translation between regions was kind of sketchy because of everything that used to go on with that. Fantasy, you will run into these cases where what made perfect sense at the time is no longer working for us, and this is a great example of the sort of stuff we deal with. ただやっぱりシリーズの可能性とか、発展性ということを考えたときに変更しなければいけないというタイミングがあるというのも今回しっかり議論した上で決めましたので、似たような事例ね今回はドイツ語でしたけどいろんな言語でまた出てくる可能性もありますので、なんとなく頭に入れておいていただけると助かります。But you know, as we grow and develop as a franchise, we really need to adapt in the way that is best for Final Fantasy's future. And this time it only affected German, but I think it will probably happen in all languages at certain points. So just remember that that's what we're bearing in mind when we make these decisions. さあでは続けて I think it's always been Pictomancer in English, but I don't know. Final Fantasy VI didn't really originally give names to their classes. Okay, we're going back to plot here. Going off language, babbling for a bit. We will be giving you the greatest summer vacation a warrior of light could have. 新たな冒険、そしてそのバカンスの目的は西方トラル大陸になります。The site of this vacation and our new adventure will be the continent of Tural. 依頼されるのはトラル大陸にあるとある王国の王位継承令制の助力です。And the reason we will be going there is for the right of succession for a nation over there. その依頼主となるのが And the person who has requested our help こちらのキャラクターです。is her. There's our mysterious leg person from the last patch. トラル大陸の王女ウクラマトというキャラクターになります。This character is Wuklamat. She's the daughter of the current ruler of Tural. なんとなくねあんまり見たことのない種族にも見えるんですけれど。So, I feel like I haven't seen this before. ミコってだよね多分ね。Is it a Mikote? そうですよね。多分ちょっと体質的にちょっとモフモフしてるミコってだと思います。I think it's just a really, really fuzzy Mikote. まあそれしかないですよね。そうですね。まあじゃあ気にしないで先進み you're only delaying the inevitable. この王位継承レースというのはさまざまな候補者が入り乱れて競うものになっています。So in this right of succession, we will be competing with other various contestants for the throne. その王位継承レースの道中ですね、さまざまな気づきやドラマが待ち構えています。
And there will, of course, be a lot of revelations and various dramatic turns along the way. まあその王位継承レースというからには他にも Said he was 候補 his 者 daughter. います Of course, as a contest, we do need people to compete against. Gulu さら Ja に Ja? 新しい Is メ it ン like バ an ーがそこ adoption にどう situation? 関わっていくのかそれらはぜひ皆さんの目でお確かめください And so I Unless they're hope you referring look to forward to something finding else. out how exactly the other scions play into that competition. 今ご紹介したこの新たな登場人物であるウクラマトなんですがいよいよパッチ 6.55 のメインクエストパート2から登場となります As for Wuklamat, who we've introduced today, you will be able to meet her in patch 6.55 part 2. 早速ですね非常にキャラ性強いキャラになってますんでぜひですね皆さんの手で、新しい物語のまさに序章をですね、体験していただければと思います She is a very strong character, so I hope you look forward to getting to know her. そんな気になる分かったじゃあパッチ 6.55 はいつなのかねと Okay, so you're wondering, I'm sure, when is patch 6.55 coming out? パッチ 6.55 は1月16日公開となります It'll be coming out on January 16th. Okay, so it's so there's a couple of weeks. さすがにね来週週明けはすいませんちょっと僕らファンフェスの疲労で倒れているので厳しいのでなんか1週明けて、リリースさせていただきます Not too far out. Obviously, after FanFest is over, we are all going to be passed out, so we're taking a week and then releasing. なおですねすいませんパッチ 6.55 は24時間メンテナンスを予定してます And also, we are planning to have a 24-hour maintenance for this patch. これはですねパッチ 6.55 の公開作業に合わせて皆さんの日本の全データセンターの各種まあいわゆるサーバー機材ですねまあものすごい高性能サーバーがたくさん並んでるんですけどそれを最新の機材に全て入れ替えるという作業を同時に行わせていただきます This is because we will be replacing the entire Japanese data center infrastructure with newer machines. これによってですねさらに安定性増しますしいろんなことが、まあ、アイテム関係だったり、まあ、土地だったりハウジングいろんなことまたやりやすくなりますのでそれらのメンテナンスとそれから最新機器への入れ替えということを、今回やりますのですいませんちょっと長時間のメンテナンスになりますがご承知おきください We're sorry that it's such a long maintenance, but this will contribute to future stability and our ability for the servers to handle things like items and housing, so we ask for your understanding. はいでは続いて新たな冒険の舞台となる西方トラル大陸追加情報を、見ていきましょう So let's take a look at some new information about Tudal. All right. こちらオールゼアの全体図ですね三大洲の西方に位置する巨大な大陸です So on the map, you'll see that it is to the west of the three great continents. Yep. こちら左に見えるのがトラル大陸ですが、And on the left is what we've shown you so far. まあ、こちらですねで今回なんとトラル大陸というのはですね Oh. 南北に大きく、We are going north. 存在していて今回の舞台となるのは、その南北トラル大陸を股にかける冒険になります But Tudal is actually a very massive continent expanding from north to south, and we will be going that full length during our adventure. なので最新の、14の世界地図はこのようになっております、So this is the full new map. そしてご紹介してきた今回新たにプレイヤーの皆さんプレイヤータウン Okay, I just thought we weren't going to go that far north, but guess we are. And this is the new player hub that we introduced to Liolal. このトライオラ自体がこの南北のトラル大陸をつなぐ橋の役目を持っています Tuliolol actually functions as a bridge connecting the north and south parts of the continent of Tudal. 先ほど公開したトレーラーの方にもこうやって巨大な橋出ていたと思い Oh, ます、 okay. As you saw in the trailer, there is a literal bridge. 今回の冒険はこ Yeah, の a ト little ライオラ physical を中 bridge. 心にトラル大陸の南北をまたいでの大冒険となります So the Tuliolol will be at the center of our adventure. It will span from north to south of Tudal. まあ、南北
文化的な統一感というのは、まあ、ある程度はあるんですけど、ここではちょっと Probably explain the drastic difference in climate we've been shown in some of the areas so far. 南と北で大きく物語が揺れ動いていくことになります。There's a degree of unity between the cultures of the two due to certain developments that I will not share here. There will be major story developments in both North and South Tyrol that will change the story significantly. So you can almost think of it as a two-part structure. もちろん一つの壮大な物語 7.0 自体で、そうなっていますが、内容をねやってみると二部構成に近い、新しい我々のチャレンジにも見えるかもしれません。Of course, the whole story overall is one unified story, but you may feel like it does have two distinct arcs when you play through it. では新たなフィールド、振り返りと新しい情報も交えつつ、 Guess we'll see how that plays out, ご I 紹 guess. 介していこうかなと思います。So let's both review and take a look at some new information on field areas. まずこれまではスクリーンショット等々でしか出せなかったものをまとめてですね、既存の情報公開した部分動画にして、ダイジェスト動画を作ってきましたので、まずはそれをご覧いただきましょう。So far, we've only been able to show you a few clips and screenshots, but we've put together all the materials we have so far into a collection that we will show you now. それではどうぞ。 All right. Okay, yeah, a lot of this is the stuff we've seen before, but just getting the old stuff out of the way, which is how they normally run these. Looks like there's a few new things spread in here and there, looks like. Thank you. さてさて、かなり冒険のイメージ多いですね。自然地形、そういった数々ご覧いただきました。So we've taken a look at some natural scenes that really speak of adventure. ではここからはですね、既存エリアの紹介でしたので、さらに新たなエリアを、ご紹介していきます。But those were areas you've seen before, so let's look at some that you haven't. ちょっと今まで見たものとは毛色が変わるので、あまりすみません、多くは語れないです。These are pretty different from what you've seen so far, and for that same reason, we can't tell you a whole lot about them. その点すみません、ご了承ください。Please understand. まずはすみません、いきなり動画からいこうと思います。We'll start with a video. どうぞ。Okay, what do we got here? Well, that is different. What the heck? Well, that's a total shift, isn't it? What? What? 突然の絵変わりに What did I just say? Yeah, so that was a pretty sudden change of visuals there.
Yeah, no kidding. エリア、まあちょっとね、動画の方では本当 Looks like something I'd see like Fantasy Star Online or something like that. ですが、エリアの名前をソリューション9と言います。 Solution 9. We really can't show you a lot of specific objects from this area because it would be spoilers, but we can tell you it's called Solution 9. こちらのソリューション9も、まあ、プレイヤーの、皆さんが滞在する大都市がトライアラだとすると、こちら、What? Heck, what's that? This too will function as a town, much like the player hub of Tuliolal. ではちょっとだけ説明をしておきましょう。 I will explain it just a little bit. トライオラとは全く異なる文明によって築かれた摩天楼都市となっています。 So this has been constructed by a totally different civilization than Tuliolal. No kidding. I think you can probably tell just by looking. すみません、いろいろご想像ください。ちょっとだけスクリーンショットもお見せします。 But maybe have a think about why it might be called Solution 9. And we have one more screenshot to show you. まあ、もう今まで皆さんが思い描いてきた黄金のレガシーの Now I'm very, very curious. しますね。 I feel like we are loudly destroying any mental image you might have had for Dawn Trail right now. すみません、ちょっと先ほど言いましたが、And I'll show you one more area now. こちらはアートワークとなっています。This is the concept art. こちらは新たなエリア名、ヘリテージ Heritage ファウン Found ドと言います。 And this area is called Heritage Found. もう謎しかないですね、これね。 It's pretty mysterious. Yeah, that's putting it lightly. 走ってます。 Well, that stuff in the background has the same color schemes as Solution 9, so it's probably related to something. これアートワークですけど、手前と奥とで異なったね文明が混ざってるように見えますが、こちらは一つのエリアの中になってます。 And it certainly looks like the stuff in the foreground and the stuff in the background were constructed by different civilizations, but this is all one area. 異常なほどですね、奥側電気に満たされた地域になってます。 This area is absolutely replete with lightning energy. ではここからはですね、ちょっともう説明ができないので、スクリーンショットだけちらちらお見せします。 But I can't really give you any more explanation than that, so we'll just take a look at a few more screenshots. なので 7.0 黄金のレガシーにはいろんなエリアが出てくるよと思っていただければ助かります。 And you'll just have to take this in the spirit of there are a variety of areas coming. ではまず1枚目。もうまあこれまでね、黄金のレガシー自然地形とか荒野ばっかり紹介してきたんですけど、まあこういった地域もあって複数の文化というのが混在しています。 So far we've shown you a lot of fields and natural scenery, but as you can see here, there's also these very unique areas with cultures intermingling. なんとなくね、ガレマール帝国っぽいイメージにも見えなくもないんですけど、ちょっと違いますね。 It looks a little bit like Garlemald, but not quite. ガレマールだと黒と赤だもんな。 And Garlemald was very black and red. そして2枚目、奥に見えるのは先ほどのアートにも見えていたタワーなのか何なのか。 In our second screenshot here, in the background, you can see that same thing, whatever it is, a tower maybe? Turbo Twitch nonsense? 人々はここでたくま I し guess く probably 力 not, 強く but 生きています。これらはダンジョンではなく、プレイヤーの皆さんが冒険するフィールドとなってます。 But even in an area as strange as this, we have people living their lives. This is not a dungeon. なんかここで釣れる主どんなやつなんだろうなって想像すると。I wonder what kind of big fish you can fish up here. そして最後、こんな場所もありますというのだけお伝えしておきます。 There's also this, and that's all I'll tell you. まあとにかくですね、7.0 黄金のレガシーいろんなものを Oh, really? 吸い込んだ I haven't heard anything 場所 about にな that. っています。どんなエリアなのか、何が待っているのか、いろいろご想像していただければ嬉しいです。 But what we've shown you is that Dawn Trail will have a variety of areas and things to experience, so let your imagination run wild.
さあではエリアの紹介をしましたので、こちら New allies. 友好部族、この地域に住まう部族たちのおさらいをまずはしていこうと思います。But now that we've talked about the areas, let's talk about the people who live there who might become your potential allies. これまでにペルペル族、それからモブリン族を紹介してきました。We've already introduced the Pelupelu and the Moblins. Are those the trolls from 11? Those are the trolls from the Artagon expansion 11. 異なる夜深い族という巨人たちも見受けられます。So in this area, there is And those are the Vanu, but colorful. Giants, though they're not called giants, they are called the Yokhui. バヌバヌ族にも似た姿のちょっとねカラフルな種族ですが、ハヌハヌ族と言います。We also have these colorful folks who look quite similar to the Vanu Vanu, and indeed they are called the Hanu Hanu. これプロデュースされたライブとかでも話すとき、吉田滑舌悪いなって言われそう。ハヌハヌ族です。Yes, so they are called the Hanu Hanu. そしてバヌ何よりですねバヌ今回ハヌ注目なのはこちら、さまざまマムージャたち登場してきます。The But the Mamuja. most important part of this are the Mamulja. トライオラを収めている相当の2つの、ね、頭を持つマムージャ、グルージャジャ Giving them a lot of models compared to what they had in 11 for them. マムージャ族が登場してきます。The most prominent example is, of course, the current ruler of Tuliolo, the two-headed Gulul Jaja, but there are plenty of other Mamulja of all shapes and sizes. ここでちょっとスクリーンショットで紹介しているのは、その一部になりますが、多様な、部族が登場して物語の中でもその部族同士の多くの価値観というのが、物語上提示されていきます。What we're showing you in the screenshot is but a small sampling. In the story, I think you'll find that the Mamulja are very diverse, including their perspectives and values. 彼らと光の戦士である皆さんが出会い、どのような冒険の道を進んでいくのか、そしてプレイヤーである皆さん自身が今回の物語からどういったものを感じ考えていただけるのか、僕自身も非常に楽しみにしつつ制作を進めています。I'm really looking forward to seeing how meeting the Mamulja will change your adventure, and also how you specifically will feel about them and what you will take from this story. さて、じゃあここからはですね、各種システムのアップデート、それからコンテンツについて、お伝えしていきます。So now let's move on to system updates and more details about the individual content. All right, let's do this. お伝えできる最新の情報をすべて盛り込んで 7.0 全体をお話ししていこうと思います。そして 7.x シリーズにも触れていきます。So we will be giving an overview of all of 7.0. I'm not surprised though, 8-bit, because these platforms always try to pull more and more money off of that stuff. まずは何度もお伝えして恐縮なんですが、 That's why the individual subscriptions and stuff are still very important. As we've said a few times, the level cap will be raised to 100. Q14 からやってるよという方、どれぐらいいらっしゃいますか？ How many of you have been playing since 1.0? お、ありがとうございます。 I played 1.0 for like a few hours. Does that 皆 count? さんとはね、足掛け13年以上の旅路になりました。 It's been more than 13 years together. うわ、すごいコメントでもたくさんね手を挙げていただいてます。本当にありがとうございます。皆さんのおかげでね、 Comment as well. 我々今こんな場所で各章についてお届けできているので本当にありがとうございます。 Thank you all so much. We've gotten to this point because of you. もちろん、申請スタートのタイミングから始めてくださった方、最近始めてくださった方も含めて、光の選手の皆さんがいてくださるからこそここまでね、我々開発チームの長い旅でもこの10年あったと思うので、その果てにですね、ついにレベルキャップが3桁になると、これ長く続けられないと到達しないので本当にありがとうございます。 Of course, all of you who joined from 2.0 and those of you who have started playing recently as well are equally important. We could not have gone on this long, long journey of 10 years without you and reached this milestone of a 3-digit level cap.
さあでは今日お伝えしたピクトマンサーも含め、7.0 ではバイパーとピクトマンサー2つのジョブが実装となります。So including Pictomancer that we introduced today, as well as Viper, we will have 2 new jobs in 7.0. ちょっと質問してみようかな。 So let's バイ ask, バイパーやるぞっていう方、 who's going to play as Viper? お3割4割ぐらい。 Maybe ありがとうございます。 25, 30%? Yeah. ピクトマンサーやるわっていう方、 Who's going to play Pictomancer? 多いな。 Wow, there's a lot of you. いや何言ってんだよ、結局全部やるんだよっていう人、 Who's going to play everything? 当然やろみたいな感じでありがとうございます。 Everyone's like, yeah, obviously I'm going to do that. Thank you. もうコメントでもそりゃそうだろ Of course. う。まずはピクトマンサー。 Viper looks interesting to me. It's just whether or not I can play it well or not. ありがとうございます A。lot of We'll folks say see. I'm going to do both. I'm going to play them all. Thank you so much. まあ新ジョブだけじゃなくて他の、既存ジョブに関しても、ね、レベルキャップ解放された新たなアクション追加されますし、大きなメンテナンスが入る場合もありますので、既存のジョブもですね、しっかりアップデートしていこうと思います。 Of course, it won't just be our new jobs. With the level cap being raised, we will be adding new actions and updating our previous jobs as well. では続いてバトルコンテンツ、ちょっと基礎バトルコンテンツ、新情報も含めてですね、いろいろお話ししていこうと思います。 So let's talk about the core battle content, including some new info. All right. もうこの辺り今表示されているものは今回もしっかりありますよということをお伝えするだけです。 Of course, as far as everything on this screen goes, we just want to let you know that we will, of course, be adding more of these. もちろん多数の新ダンジョンご用意してあります。 And of course, we will be having Dungeon many time. new dungeons. ダンジョンの制作非常に順調に進んでます。 The progress on dungeons is going quite well, actually. 今回はですねその制作が進んでいてストーリーのネタバレにならないものを動画としてちょっと編集してまとめてまいりましたのでご紹介したいと思います。 I'd like to show you a video. This is of the dungeons that are well underway, and also that will not be spoilers for you. どうぞ。 All right. Let's see it. Boat. Up the ladder. Wait, we're actually climbing ladders? I guess we did have ladder climbing animations and a couple other things, now that I think about it.はい。 Flashy. まあ、祖権の方からも言われてますが、まだ曲はモックアップなので、これが最終クオリティだと思わないでねって言ってると思いますんで、お伝えしておきます。I will tell you I have a message from Soken, which is that this version of the music is just a draft. It's not done yet. 制作の方非常に順調に進んでおります。いくつかのダンジョンはですね、僕の、一時チェック、道中チェック完了しているものもちらほら出始めております。But our progress with the dungeons really is proceeding well. I've gotten to the point of my first stage of quality checks on some of them. 続いて、ちょっと敵側のことを見ていこうと思います。Now let's take a look at a few enemies. こちらすでにご紹介した That is one muscular cactar. なんかボス以外にもねちょっとユニークなモンスターいますね。So we have the ones we've introduced so far, Valigarmanda, Eliminator, and there are also some interesting monsters outside of the major bosses. ちょっ
と筋トレしすぎた感ありますよね。This thing looks like it lifts, perhaps too much. なんというか超なんていうんですか、筋肉質なサボテンダーに見えるんですけど、どうやら名前はバレルテンダーというらしいです。bulky So this cactar. super buff sabotender is called the barrel tender. めちゃくちゃ Barrel tender. パンチドーンしてくるイメージしかないですよね。I can't imagine it will do much rather than just punch the heck out of you. まあ NPC だけでなくね、こうした新たな生態系というのを持つモンスターとの出会いというのも拡張パッケージの魅力の一つかもしれません。I think it's not just the NPCs in the new environment that are exciting. Part of it is experiencing these unique monsters as well. そしてもちろん強敵と戦う上でですね、コンテンツサポーターに関してもアップデートが行われます。And of course, while you're fighting, you will want these duty support updates on your journey. 今回クルルがピクトマンサーにジョブチェンジしておりましたので、ついにコンテンツサポーターデビューのような気がしております。Given that Kryle has changed to Pictomancer, I feel like she will be making her duty support debut. クルルさんおめでとうございます。 Congratulations, Kryle. ちょっとね、僕クルルさんにはちょっと大きな歌詞が1個消せないやつがずっとあるんで。I have a lot of feelings about Kryle. 歌詞じゃない、仮だった。もうやばいのが1個あるんでね、もうちょっとずつ恩返ししていこうかなと思ってます。I feel I really owe her one, so let's use this to pay her back. コンテンツサポーターたちはストーリー上でのボスとの戦いというのでも、しっかり活躍してくれることと思います。I think you'll find these updates very useful when progressing through the story. では続いて多数の装備、それから新しいクラフトというものがやっぱり拡張パッケージなので大量に登場してきます。Of course, as it's an expansion, we will have a lot of new gear and recipes. 今回拡張 Of 7.0 course, of で course. 新たに登場する新装備というのは全て第一次グラフィックスアップデートの仕様によって最初から豪華に作られていますので、 7.0 の新装備のクオリティというところにもぜひご注目ください。So all of the new gear that is implemented in 7.0 will have the graphics update applied to it. So definitely take a look at that quality once you get in game. では開発中ではありますが、スクリーンショットいくつか持ってきたのでご紹介します。These are still in development, but we did bring a few screenshots, so let's take a look. こちら左から召喚師、We got machinist, samurai, summoner, and it looks like sage there. Right, so from the left, we have Summoner, Samurai, Sage, and Gunbreaker. Well, that's Gunbreaker. Oh, it is Gunbreaker. Okay. That is a gunblade pose. I probably should know that, shouldn't I? 質感、シワの入れ方っていうのまで相当こだわって作ってます。It's a little bit hard to tell from the screenshots, but each element of these outfits in terms of textures, quality, and details are really much improved. 今回は特に布系の質感というのがですね、非常に豪華になっているので、ちょっとご注目いただければ I と思 get います。 kind of a little bit of a I chuckle think from especially Poncho the Summoner quality over of the there. cloth really stands out. 手に入れた際にはですね、ぜひ、冒険ゆっくり一段落してからでいいので、じっくりちょっと装備というのも見ていただけると、開発チーム喜ぶと思います。Of course, over the course of your adventure, once you have time for a break, I hope you'll take a close look at this gear. That would make the devs really happy. そしてこちら。 Okay, there's Machinist. That looks like Reaper, Astrologian, and then there's Paladin. Machinist, Reaper, Astrologian, and Paladin. まあ光の当たり具合だとあれですね、貴公子のあたり分かりやすいかもしれないですね、クオリティ。I think the quality might be easiest to see with the Machinist. これら装備はブラッシュアップ、それから調整というのをリリースギリギリまで、続けていきます。And we will continue brushing up and improving this gear right until release. もちろん、ジョブ専用装備だけでなくおしゃれ装備というところにもご注目ください。Of course, it won't just be job gear. We'll also have plenty of fashionable gear for you as well.
では装備もちらっとね、ご紹介しましたので次の項目進みたいと思います。All right, so let's move on. 新たな生活系の大規模コンテンツやりますよというお話を Okay, they させてい couldn't た talk だ about い this てま last した。 time, so. We have told you that there will be expansive new lifestyle content. 企画内容がですね固まりましたのでちょっとコンセプトアートをご紹介していきたいと思います。And finally, our plans have come together, so we do have concept art of that to show you. こちらです。 Oh, また we're doing something on the moon. Wow, where are we going now? ご覧の通りですね次なる大規模生活系コンテンツはさまざまな惑星に訪れていただきます。 So as perhaps you can guess, the next lifestyle content will take you to various different planets. 一つの星だとねなんかちょっと絵が変わらないじゃないですか。今回絵代わりっていうところも考えてですねいろんなシチュエーションの惑星にちょっと行っていただこうかなと思ってます。 If it was just one, you wouldn't get much variety in the scenery, so we thought we'd give you a bunch so you could get a sense of progress. Interesting. How's this going to play out exactly? トラル大陸で冒険だとか言ってるのにじゃあちょっと星行ってきてもらえるかなみたいな。 You're thinking, oh, all right, let me go on an adventure to the continent of Tyrol, but let me just pop over to this other planet also. こちらのコンテンツタイトルこのようになっています。コスモエクスプローラーと言います。 Cosmic The name of this exploration. content will be Cosmic Exploration. こちらのコンテンツはですねソロでもちろん参加することはできますけど皆さんで力を合わせて発展させていくものになっています。 You can, of course, play this content solo, but it's really intended for everyone to work together to make progress. この向かう先エリアっていうのもですねパッチアップデートが進んでいくことによってテーマとする惑星が変わっていきます。 And with each update, the star that you were working on will change. どんな惑星をこう巡っていくのかそこでねどんなドラマが待ち I'm 受けているのか curious to see how they intend to メイン play イベン this トとは out. 異なりますがパッチ This might be 7.x interesting or it might シ be リーズ順次こう展開されていく unimpressive. コンテンツになっていますのでぜひ Just ご注目くだ depends さい on how this plays out. It'll be a little bit different than the main scenario, but definitely keep an eye out for this and think about what kind of places you'll visit and what will happen there. あれですねセイントセイヤの話をしている人が多いですね。 A lot of people talking about Saint Seiya. もうコスモって言ったらもう世代によってはすぐそうなっちゃうんですよね。 To most of us, if we say the word Cosmo, we think of Saint Seiya in a certain generation. さあ燃やしていきましょ Let's go. う。さらなるこのコンテンツの詳細はですね今後またプロデューサーレターライブなどで、順次お伝えしていこうと思います。ご期待ください。 We will tell you more about this content in PLLs coming up. さあ続いては Yeah, it won't be something on a release. It's going to be something later 新たな patches. アライアンスレイドについて Okay, で this す。 is about the 11 Next, about our new Alliance raid. Alliance raid. 前 They 回 could こちら only で give す us ね the アライ base アンス material last どうなる time. かというところは、MMORPG としての大先輩でもあり運営開始からねなんと21年を誇るファイナルファンタジー11をテーマにした内容でお届けしてまいります。 So as we've told you before, this Alliance raid will be based on FF11, who is our great senpai in the field of MMOs, having been running for 21 years now. 今、開発制作を進めるにあたっていろんなコンセプトアートやイメージアートを進めているところなんですが、1枚ちょっとご紹介させていただこうと思います。 We've been progressing on this development, and so we have various concept art, of which we'll show you one today. Okay. Yeah, there's the Shadow Lord. ご存知ですよね。 Oh, some of you know. 11を多分やってる方は Hello, Shadow Lord. 思いますが、こちら闇王と呼ばれる存在です。 Those of you who played FF11 will probably know, but this guy is called the Shadow Lord. どんな登場をするのか、それから他に Yes, どんなことか I'd be more shocked if he wasn't involved in some way. 気になる部分多数あるかと思います。 I'm sure you're very interested to know how he shows up, what other characters you'll see, and what the story is overall. こちらもですね、
プロデュースされたライブで詳細ねさらに近づいてきたらお伝えしていきますが、このエコーズ・オブ・バナディール、パッチ 7.1 からスタートしてまいりますので、まあ、パッチ 7.0 終わって、こちらまたね注目していただければと思います。So we will give you more details in future PLLs, but for now, just know that Echoes of Vanadil is coming from 7.1. Of course, は yep. い、ではアライアンスレイドを紹介しましたので、 Okay, it's time for the 8-man こちら raid. 新たな物語が開幕となる8人レイドに関してもお伝えしてまいります。And we have another new story coming with the 8-man raid. さあこちらもですねコンセプトアートが仕上がりましたので、 Okay, so we have the concept こ art ちらを見 today. ていただこうかなと思います。 We have a concept art for that as well, so let's start by taking a look. Oh. 拡張パッケージのね、 So, アート some related to Solution 9 stuff, かけ離れすぎていて、 but the question is, what is this? This is really different from our art for the expansion in general. GPU って言ってる。 Is this a GPU or what? グラフィックボードが起立してるって言ってる。 I definitely see a graphic board in there. ツイッチと YouTube、 特にツイッチがですね、すごい型番めっちゃ連呼してますねみんな。You don't all know a lot about this hardware. まあ一体どこなのかね、そう何なのかさっぱりわかんないと思います。 But what is this? I'm sure you have absolutely no idea. でもNope, I 皆さん don't. グラボっぽいなって言ってるやつ、あれが This is a reference to something I don't know what it that is. thing you think looks like a graphics board, that is actually the stage for our raid. 冷却したくなるって言ってる。こちらレイドタイトル決まっております。 The raid title has been decided, and it is 四天のザ・アルカディアというシリーズが、こちらレイドタイトルとなります。さ Arcaden? てどんな物語になるんでしょう。 The Arcadion. What sort of Arcadion. story will it be, I wonder? I can't even begin to guess. If this is a reference to something from a previous Final Fantasy, I Of don't course, there know. will be a myriad new characters coming with this raid. 物語はですね、ファイナルファンタジー14完全オリジナルストーリーとして、今制作が進んでおります。 And the story itself will be a complete FF14 original. Okay, so it's not a reference to anything. It's something brand new. Okay. 難易度が高い霊式それぞれちゃんと用意してあります。 Of course, we will have the normal mode for you to enjoy the story, as well as the higher difficulty Savage. パッチ 7.0 リリースから、おおよそ1ヶ月ぐらいで、ノーマルと霊式と順次公開していく予定ですので、ぜひ楽しみにお待ちください。 We will be releasing Normal and Savage in sequence about 1 month after 7.0. 同時だとね、焦っちゃう、 Yep, so it's about the same as they always If do it it. was at the same time, you'd feel rushed, I think. Yeah. さあでは A little rough around the 8 edges. ご紹介しましたので、 So that is our 8-person raid. 高難易度のレイド大好きだっていう方ってどれぐらいいますか？ And who likes the highest difficulty raids? ありがとうございます。最 Well, 近 now ね、 it's 絶言ってる ultimates. 方多いんですよね。 Oh, a lot of people playing Ultimates. さあ、次は新たな絶に関してのお話です。And we will have a new Ultimate raid. 次なるですね、絶も現在企画制作順調に進んでおります。The planning and development for this is already moving along. さて、今回何がテーマになるかと言いますと、As for the theme, 何でしょ what will it be? う？聞いてみよう。ゼノス。 Xenos. こちらどうですか？どなたか。死生獣。ああ、なるほどね。順番に来とるやんと。なるほど、と言ってますね。死生獣ね。死生獣以外で何かありま We're すか？ thinking we're going to go in order of. エデン。 Let's be- ああ、なるほど、エデンね。 Eden? エデンね。 Eden! Oh, so they are going straight to Eden. And 次なる
絶コンテンツは希望のそのエデンのとあるストーリーをモチーフとした内容になります。So part of the story from Eden will be our theme. こちらのアートを見覚えもちろんありますよね、光の選手の皆さん。I'm sure you remember this art. Yep. レイドタイトルは絶もう一つの未来と Futures いう名 Rewritten 称になりました。 Ultimate. And so the title will be Futures Rewritten Ultimate. この名称ですね、パッチ 5.4 のパッチタイトルにもかかってます。イメージアートもその時のものです。As you know, this is also the name of patch 5.4 and along with its art. 今でもですね、非常に人気のあるストーリーとそれからキャラクターたち、ごめん、それらをですねモチーフにどんな戦いとかシチュエーションが待っているのか、ぜひですねレイド好きな皆さんお待ちください。This is even now a popular story and very popular characters. So please look forward to what we will do with them in this raid. こちらの絶はですね、パッチ 7.1 でリリース予定となっております。We are planning to release this ultimate in 7.1. まあぜひね、 Okay, yeah, that sounds about right. ちょっと挑んでいただけると嬉しいです。So we hope you'll take your time with it. さあ次、コンテンツの継続してアップデートしていきますよというお知らせだけしておきます。Now just some quick updates on our ongoing content updates. さまざまなコンテンツアップデートをしていきますので、こちら、We have quite a few things we'll be updating. まあこれらは 7.X シリーズでも順次アップデートしていきますよというお知らせとして受け取っておいてください。So basically all you need to know is that we will be updating all of these things over the course of 7.x. カットシーンコストの非常に高い某ヒルディブランドさんのシリーズですけど、開発チームやりたいということなので、ヒルディまた活躍してくれることになりました。はい。Hildebrand is really eating up our budget with his fancy cutscenes, but the development team really wants to do it, so there will be more Hildebrand. それから PVP のアップデートも Always gotta be more Hildebrand. スタッツは 7.1 からになります。まあ、7.0 はね、皆さんメインストーリーやジョブのレベルアップで忙しいと思うので、 7.1 からいろんなものがスタートしていくことになります。Our major PvP updates will be starting from 7.1 because we feel you have plenty to keep you occupied with 7.0. それからですね、世界中でかなりお声を Field 頂戴している operations. こちらフィールド探索型コンテンツと呼んでいるものをちょっとお知らせ I して think おき this ま is the す。 term they And use we for stuff like received a lot of feedback on this subject, so Eureka we and want to talk a little Bosja. bit about new field operations. 一部ですね、インタビュー等ではちょっとお話ししているんですが、パッチ 7.X シリーズではエウレカとかボズヤに続くフィールドをイメージした探索型の新たな大型のコンテンツも今計画中です。I've mentioned this a bit in interviews, but in 7.x we will be introducing something in the style of Eureka and Bosja, a new field operation. 多人数で参加してですね、攻略を進めていくタイプの遊びとなるように、現在企画を進めています。This will be something for a lot of players to participate in simultaneously in order to clear. 今後の続報をぜひちょっとお待ちください。So please wait a bit and we'll give you some more information. いやーでも Just want to get it out there to make sure people had more of an official answer エ on ウレ that. カを当初ねスタートした時はエウレカの話はもういいよみたいな反応も結構あったんですよ。Yeah, the times have really changed because I remember when we started with Eureka, everyone was like, oh, Eureka? まあでも諦めずにですね、しっかり遊びのね、そういった枠の遊びの一つとして、まあアップデートやりきった結果、本当にたくさんの人にね楽しんでいただけるようなシリーズというかコンテンツの形になってきたので、ちょっとね一回お休みしてましたが 7.X シリーズ、次なる探索型作っていきますので、ぜひですね一緒に楽しんでいただければと思います。But we saw it through to the end and we worked hard to develop the content into something that a lot of people ended up enjoying. And we have taken a break for a while, but it will be back now and we look forward to developing more similar field operations. そしてコンテンツに関してなんですが、もう一個お知らせをして終わっていこうかなと思います。Okay, just one more announcement content-wise.
欧州ファンフェスでお伝えしま Right, した it's the 新た new な limited job they リミテッド announced ジョブ last まあ time. パッチ 7.x シリーズのちょっとね後半で実装とはなりますが、こちらについてお話しします。So we announced before that we will be having a new limited job released in the latter half of 6.x, 7.x. ジョブ名だけお伝えしておこうと思います。Today we will tell you just the name of this job. Beastmaster. Beastmaster. 使いを実装させていただきます。Beastmaster. まあリミテッドジョブですので、まあソロでも遊べるし、リミテッドジョブ同士のパーティーでも遊べるような企画というのも今使用作成進み始めています。It was one of my 11 jobs, so I can't. We are proceeding with plans to allow you to play solo or in parties with other limited jobs. まあ魔術使いという名前ですので、何かしらねこうちょっと収集的な要素もご用意したいと考えていますので、まあこちらについてもねちょっと 7.x シリーズの後半にはなりますが、情報よりアートとかね出していけるようになったら、続報 PLL 等でお伝えしていこうと思います。As it is Beastmaster, we are thinking of having some kind of collection feature to go with it, obviously. Once we have art and more information, we will share it with you. Yeah, that'll be much further down the road. 新情報、まあ、交えながらですね 7.0 とか 7.x シリーズの展開をここまでお伝えしてまいりました。So that is our updates about 7.0 and 7.x. 第1次次グラフィックスアップデートの進捗状況をお伝えしてまいろうと思います。But I do also want to take a moment to talk about the graphics update and its current progress. 今回はグラフィックスアップデー Or トも moving ですね it towards 随 the 分 more 大詰め miscellaneous stuff. になってきました。今バグとひたすら戦っているところです。皆さんのプレイヤーキャラクターどうなっていくのか、その種族がどうなったのか気になっているかと思います。So it is proceeding quite well, but as a massive update, we're currently contending with bugs. But I'm sure you want to see how all the different races are coming along. 皆さんのお使いのすべての種族についてちょっとお伝えしていこうかなと思います。So I will now show you a little bit about each race that you might want to play. まずこちらヒューランミッドランダー男性からお伝えしていきましょう。So let's start with a Huron Midlander male. ここからはですね皆さん画面を見て左側が、今のグラフィックスの状態、右に新しいバージョングラフィックスアップデートが入った状態を表示していきますので、ご理解ください。So on the left we'll be showing the current or original version, and on the right we'll be showing the new version with the graphics update. こちらがヒューラングラフィックスアップデート版だとこのようになります。So with the update, this hero will look like this. まずやっぱり髪の毛の雰囲気というのが、まあ、非常に明確になって、 Yeah, so pretty similar with the change the eyes, hair, and skin textures, basically. There's a lot of it. So as you can see, the hair is a lot more clearly defined, and also the texture resolution is significantly improved, and the face looks more natural now. でまあ繰り返し言ってますけど、もっとなんかギラギラバキバキにすることもできるんですけど、まあ、皆さんの持ってるそのキャラクターのイメージ、種族のイメージっていうのを損なわないようにしっかりアップデートを行ってます。なので違いがいまいちわからんっていうのはある意味ちょっと褒め言葉のような気もしてます。As I've said before, we could do more, change things more, smoothen things more, but we do also want to keep the image of the characters the same. So honestly, if you think, oh, it doesn't look that different, that's kind of a good thing. さあそれからですね、各種族初期装備、種族装備ありますよね。あれも今回すべてグラフィックスアップデート対応しています。Also, the starting gear for each race will be included in this graphics update as well. チェックも僕のチェックも終わりましたので、初期装備、各種族の種族装備のクオリティアップにもご注目ください。My quality checks on that are already done, so definitely take a look at that starter gear when you can. 続いてヒューランミッドランダー女性です。Here is the Midlander female. こちらがですね現行の状態。Here's the original.
そしてこちらがアップデート版となります。 and updated. やっぱり髪の毛の質感、それからボリューム表現かなり異なってます。あと唇のねツヤ表現なんかも各種族パワーアップしてますね。As you can see, the hair texture as well as the way that the volume is portrayed are quite different. And also for each race, we've made some improvements to lip shine. あとはですね、頬に落ちてる影をちょっと見ていただければいいんですが、かなり自然にセルフシャドウ滑らかに、落ちるようになりました。And also, if you take a look at the shadows on her cheeks, you can see that they are much more natural now. さあ続いてハイランダー男性です。 Now we have a Highlander male 新しいバージョンがこちら。 with the new version. 筋肉のね凹凸、それに対してのこう影の表現、それから肌ツヤの光沢みたいなところ、非常に分かりやすいかと思います。 I think the muscle definition, as well as the shadows that go along with it, and the shine of the skin are very clear here. 今まではねこうテクスチャーでなんとかなじませていたみたいな部分がより自然な形になったんじゃないかなと思います。 Yes, before we sort of had a mishmash of textures looking there, but it's a lot smoother now. さあでは続いてハイランダー女性見てみましょう。 And now for a Highlander female, こちらが現行の状態。 original こちらがグラフィックスアップデート版となってい and ます。 updated. 目鼻立ちっていうのが、非常に鮮明になって、例えば髪の生え際なんかもかなり自然になったんじゃないかなと思います。 As you can see, it's become a lot more natural, especially around the hairline. あとはこう目元の精悍さみたいなところよりはっきりしましたので、やっぱり目元のキャラメイクっていうのは今回どの種族もかなり幅が広がったと思います。 And around the eyes are also the features are much better defined, so that will allow you to get a lot more specific in your character creation. さあ続いてはエレゼン見ていきましょう。エレゼン男性です。 Take a look at the Elezen male こちらがグラフィックスアップデート版。 and the updated version. やっぱり目を引くのはね、髪の毛の詳細、それから耳の表現の自然さなんかっていうところが結構こだわりポイントですね。 What I would notice most about this is obviously the details of the hair, as well as the characteristic ears. あとこの頬骨のあたりの特徴というのも、結構ちょっとポリゴンが露出したような状態だったのが吸盤なんですけど、今回骨格表現が非常に滑らかになったんじゃないかなと思います。 The cheekbones as well, we were having some polygon issues before, but they look much better defined. ちょっとね若返って見えるかもしれません。 He might look a bit younger and fresher than before. 続いてはエレゼン女性、こちらが現行となります。 Here's the original for an Elezen female そしてアップデートされたエレゼン女性、こういった形で and す。 the updated version. もう特にね全体的にやっぱりポリゴンの表示数というのが、増えたことによって滑らかになって、これまで以上にですねイメージを保ちつつ14ならではのリアルさみたいなところにちょっと近づけられたんじゃないかと思います。 So with the increased poly count, I think it's become a lot more natural, and it should be easier for you to get a sense of realism with your character, or perhaps realism in an FF14 sense. あとは額のあたりのやっぱりこうセルフシャドウですね。 something 自分の髪の realism 毛が自分 something に落ちるこうセルフシャドウがちょっとねこう処理がしきれない状態でちょっと浮いて見えるんですけど、この影のセルフシャドウのあたりもかなり自然になったんじゃないかなと思います。 Man, when it comes to graphical updates, I'm really bad at noticing differences, so I do apologize. I don't have much to say on ちょっと this. 素材感の話が分かりやすいんですけど、種族装備のこの首元のレザーをちょっと見ていただくと、めちゃめちゃそのグラフィックスアップデート版、皮の模様が表面、体表がちゃんと書き込まれているというか見えるかと思います。 You can also see, if you look at the collar of her gear, you can see the improvement to the material quality of the leather. これはグラフィックスアップデートされている装備にはやっぱ皮の表現もこれ一つじゃないので、同じ皮だとしてもいろんな皮の表現今回出てきますので、皮や布
その素材感ぜひ注目してみてください。With this update, it's not just like there's leather that has a singular texture. There are a lot of different qualities of leather that we were able to portray, and cloth as well. So definitely take a close look. では続いて、元からイケメンの代名詞であるミコテ男性です。So these are our classic pretty boys, the male Mikote. もういいじゃないかな彼は。It's pretty good looking already. こちらがアップデート版となります。 This is the updated version. まあやっぱ Jeez, I think it's the most noise I've heard from the crowd all day. 髪の毛のこうふんわりした雰囲気、目元のこういうシャープさっていうところがよりこう皆さんね調整して生きやすくなったんじゃないかなと思います。But the lip shine, the hair and its sort of fluffy texture, and the sharpness around the eyes are all improved with this new version. ラハがさらにイケメンになってしまうなこれ。I think Graha's going to be even more of a hottie now. Oh, God. ではミコって女性見ていきましょ And let's take a look at the Mikote female. う。はい、こちらが現行版となります。 This is the original そしてこちらがアップデート版です。 and the update. この肌の褐色っていう表現もですね、単なるこれまではちょっと色の調整みたいな形だったんですが、よりこうやってツヤが出せるようになって、環境光が暗いところだと本当に潰れてしまってたんですけど、暗いところでも、褐色の肌を使っている場合に色が潰れなくなって、しっかりこう肌の特徴っていうのが今回出せるようになりました。Right, so with dark skin, previously we only had the ability to sort of change the color of your skin, but now we have this improved shine and depth, so that even if your character is in a dark environment, you will still be able to see the features of your skin. 特に面白いのが東京ドームのバックスクリーンの並んでる映像を見ると、同じライティング環境下なんですけど、もう全然やっぱり I know their audience, 鮮明さ that's が for sure. 右と左で違うのがね、あそこ分かりやすいなと思います。 Yeah, if you look at the screen on the back here, it's the same lighting really, but they look totally different. さあ続いて、こちらルガディン男性です。 Continuing on to a Rugadin male. そしてこちらがグラフィックスアップデート版。 This is the updated version. もう純粋に全部パワーアップみたいな感じになってます。I just feel like generally we have powered him up. やっぱり元々のこの顔のね凹凸表現というのがルガディン影響が大きい種族なんですが、それぞれがですね自然に馴染むようになったんではないかなと思います。 In general, all of the limitations we had before had a really significant effect on Rugadin faces in particular, but I think that the update has really improved them. 僕のフレンドにもねやっぱルガディンすごいこだわって使ってる方いるんですけど、さらにねそのフレンドがどういったこう調整してくるのかちょっと個人的に楽しみだったりします。 I have a friend who is really obsessed with Rugadin, so I look forward to seeing how he will adjust his character in light of these updates. はい、では続いてルガディン女性いきましょう。 Now let's take a look at a female Rugadin. こちらが現状の状態です。 This is current. そしてアップデートにより And こういった形となります。ありがとうございます。大きな拍手をいただいてます。ありがとうございます。 Thank you very much. ルガディン女性やっぱりこう男性と同様にですね各パーツ制約の非常に多い状態でこれまでね、開発されていた状態でした。 So similar to the males, each part of the female face was really affected by the limitations we had. ただやっぱりこうパーツそれぞれの精度が非常に今回高くなったことによって、なんかパーツ感、オブジェクト感みたいなのが減ってしっかり顔全体馴染むようになったんじゃないかなと思ってます。 But because we've been able to improve each part, they now blend together better. It looks less like they're just sort of a bunch of objects and shapes assembled. あとはこう肌の表現とかその頬にライトが当たった時のその肌の透明感みたいなところ、何の話してんだ俺、透明感とかそういったところにもご注目ください。 Also the skin, overall how it looks, sort of the clarity of the skin is also improved. だんだん化粧品のアピールしてるような気分になってきたね。
I feel like a makeup commercial right now. 続いてララフェルです。ララフェル男性です。 Next, Lalafell male こちらがアップデート版。 and updated. もうね違いがわからないぐらいこだわってアップデートしました。 So we actually tried so hard to update this that we maybe can't tell the difference. まあ髪はねまあ分かりやすいアップデートなんですけど、まあ、瞳とか肌とかこれはもうね見てください。 I can see The the hair is same probably thing with easiest to the tell the hair, difference, but eyes, and the skin skin. and eyes have also been improved as well. とにかくララフェルの男性女性に関してはイメージを維持したまま全く変わってないじゃんでもよく見たらすげえみたいなところにめちゃくちゃこだわりましたんで。 We tried really hard to maintain the image we had of Lalafells while still making the individual improvements. 可愛らしい、まあ、お人形のような、ね、雰囲気っていうのは維持しつつですねまぶたのポリゴンこのまぶたの上にある丸みとかですね、より自然にしてですね頬のラインはよりちょっと丸くね綺麗に出るようにかなり細かく調整してます。3回ぐらいリテイクしたはずなので。 So while maintaining this sort of cute and doll-like appearance of the Lalafells, we did make adjustments to the eyelids to make them look more natural. We rounded out the face a bit better. Honestly, it took 3 separate tries to go over and over this until we got it right. あとですね初期装備のちょっと襟元見てください。これまでのこちらもね素材に比べてそう素材の質感までこう表現されてる。さっきはね革でしたけどこちら布で確認できるかと思います。 If you take a look at the gear here, you can see that the cloth, similar to the leather from earlier, is much improved. Yeah, I can definitely see some differences in the scarf in particular. Now we'll take a look at a Lalafell female. このようになってます。 Was been updated like this. ララフェル女性もですねやっぱり先ほどお伝えした通り男性と同じようにとにかく自然さ So を these 徹底 changes して start looking kind of similar between the races for the most さらに part. 細かくキャラメイク It'll probably be more noticeable to me once they get to the Owl Raw, since that's the one I As with play. the Lalafell males, we wanted to prioritize making them look more natural while still keeping them very cute and lovable. And we think we've opened up a lot more possibilities for more delicate character creation now. まあ特に今回ねサンプルとして褐色の肌にしてきましたけどよりこう顔の滑らかさが分かりやすいはずなのでもう比べたら一目瞭然どれだけやっぱり動かした時に自然に見えるかっていうところこだわっていますのでララフェル使ってる人多分いっぱいいますよね。So with the dark skin, I think it's pretty obvious the quality of the skin on the face and the depth of the structure there. Do we have a lot of Lalafells here? いますよね。いっぱいいますよ There's ね。 some, there's some. Oh, ラ yeah, ラフ there's ェ quite ル a ね bit. 上の方にもたくさんいますよね。あ、すごい I 売 see って up る売 top. ってる。もうそうなんですよ。ララフェルはもうとにかくもう配信でもいっぱいいらっしゃいますね。 And a lot on the stream as well. はい、では続いてアウラ男性です。Next, an aura male. Okay. こちら、アップデート版となってます。 And here's the updated version. まあやはりこう暗い、肌にした時のまあ肌の質感表現というのはめちゃくちゃ分かりやすいですし、まあそれから角とか鱗っていうものに関しては皆さんのね、これまで公開してきたもののフィードバックを受けてかなりギリギリまでこだわって The horns and scales are the thing that stands out more than anything else to me. So as you can see, the texture of the dark skin is improved, and also we've been taking on board your feedback from what we showed previously, and we are continuing to improve the horn and scales. まあより精悍さが増してですね角とか鱗部分は本当にねテクスチャー解像度がアップしたものがねかなり効果的に効いてるんじゃないかなと思います。I think the texture, the improved textures, really help out with the horns and scales. これでヨハイさんにも Looks like the limbi and the eyes is still glowing a little bit. I hope a certain man can find his Nama now that he's graphically improved. 続いてアウラ女性 Oh, don't be serious. At an aura female now. こちらが現行版です。 It's the original こちらがアップデート版とな and っ the てま updated. す。もともとアウラ滑らかなね肌の雰囲気持ってたんですがそれをより滑らかに表現して鮮明でまあ美しくっていうところが
ポイントです。So these Aura females already had quite a smooth and delicate appearance, but we think we've been able to improve that even still. 特にアウラはですね、目元、専用のシェーダーと呼ばれている専用の描画をここ目の交際だけに取り入れてますので、これまでのような雰囲気を再現することもできますし、今回のようにね、瞳をより明確に際立たせるっていうことも可能になってます。We've used some special shaders for the eyes, so while you can still get that look that you're used to, you can also get something slightly more defined in the eyes, like on the updated version example here. もちろんですね。So it sounds like 使って they've らっしゃる方でですね made it so the limelight can still be Yeah, yeah. distinct if they needed to be, 正 but 気のないこう瞳というかね、あれが好きなんだよっていう方いらっしゃるの分かってます。Because we are aware that among the Aura players, some of you really like that currently dead and soulless eye look that they have. ちゃんと、パラメータいじれば再現可能になっていますので、チャレンジしてみてください。 soulless. If you adjust your parameters correctly, you can still get that, so just give it a go. まあぜひですね、各種族こだわりのキャラメイクというのをお楽しみください。And in general, with all of the races, please look forward to adjusting your character to your preference. いやそこでキャラメイクなんですけど、まあいじりたいですよね、皆さんね、キャラクターね。 You want to get into character creation, don't you now? ちょっと今条件はまだ精査中ですが、プレイヤーの皆さんにですね、幻想薬一つプレゼントさせていただこうと思ってます。 We're still working out the details, but I do want to get every one of you a free Fantasia along with this. まあやっぱりね、 Okay, アッ that's プデートまあ that's a アップデー good トで thing. クオリティ高くなるよとは言っても、やっぱり皆さんのキャラメイクそれぞれのその数値が今のアップデートされたバージョンと噛み合うとは限らないので、よりですね、皆さんのキャラクターグレードアップさせていただくためにも幻想薬お配りしようかなと思いますので、ぜひですね、それを使ってこだわりのね、さらに高品質な、皆さんのキャラクター作ってみてください。 Obviously, even though the update will overall raise the quality, there's still the possibility that it won't give you exactly the look that you want right away. So we do want to give you that Fantasia so that you can go into character creation and adjust your character to suit exactly what you imagine. では続いてロスガルになります。 Next, we have a Rothgar こちらがアップデートバージョンです。 and the update. やっぱり最も大きな恩恵はファーシェーダーと呼ばれるもう毛並み専用の、さっきアウラはね目でしたけど、今回ファーシェーダーと呼ばれる毛を特別に描画するっていうのが14についに実装されましたので、これが一番大きいです。 Similar to how we had these distinctive eye shaders on the Aura, for the Hrothgar we have distinctive fur shaders that will make their fur more realistic. これはね、もうすいません、もう触ってもらって動かしてもらうのが一番なんで。It's better if you can sort of see it for yourself. はい、続いてビエラ男性です。And now Vieira male. もともとね、完成度高いんですよね、やっぱり。I mean, already he looks pretty good. アップデートです。 And the updated version. もともと完成度は高いんですけど、今回ね、我々がイメージしていた、理想形により近づけられたんじゃないかなと思ってます。He already looked good, but we think we've brought him closer to our original vision for what the Vieira should look like. まあやっぱりこうセルフシャドウ、影の入り方全然違うのが多分分かっていただけると思うので、特徴をですねより強く表現しやすくなってキャラメイクの幅広がってますので、ぜひ理想のビエラ男性追求してみてください。So the shadows, of course, are much more natural, and also the distinctive features of the Vieira are much easier to draw out now. So please do go in and make the Vieira of your dreams. では続いてビエラ女性です。And now we have a Vieira female as well. こちら現行の状態。 That's the original こちらがアップデートバージョンです。 and the updated. これだけ、黒いね、かなり濃い色、まあ、よりダーク寄りのカラーを使っても今回のね全体的なシェーダー耐えられるようになってます。
So as you can see, she's quite dark-skinned, and our new shaders can handle that level of dark skin. 正直14このぐらいの暗さの肌とかテクスチャーが一番実は苦手で、影に入ると全部質感潰れてしまって凹凸も分からなくなるっていうのが、非常にねやっぱ開発しづらかったんですけど、今回ここまで表現できるようになってます。Honestly, historically, 14 has been pretty bad in terms of displaying this type of dark skin. You enter a shadowy area and it all looks bad and falls apart. But with our new shaders, that will not be an issue. この状態でも影による陰影、それから綺麗にね感じられるようになってますし、唇のね艶なんかもしっかり出てるかと思います。And even with the already dark skin, you can see the effects of lighting and shadow are very natural and look good. 続いてなんですが、グラフィックスアップデートのさらに続き、染色箇所が鈍いになる the gear updates again. And now also with the graphics update, we will talk a little bit about our 2 dye channels. ちょっとサンプルいくつか持ってきましたので、見ていこうかと思います。I've brought some sample images, so let's take a look. これがですね、現状の状態。次が今まで染色、このねナイトの専用装備だと、布の部分、マントとね布の部分が染色可能でした。So on the left we have the original, and then in the middle we have the 1 dye channel dye affecting the cape. でこれがですね今回鈍い染色可能になるので、こういったことがね可能になります。But now you will have 2 dye channels to be able to create something like this. 鎧本体のカラーがね調整できるようになります。 It always just depends on which items they give the dye channels to. 続いて Because sometimes some pieces dye terribly just because of the channels they've chosen to allow you to dye. So this is the original status of this gear. 今までの染色ですね、皮の部分黒にできてた、わかりますね。And with our current dye capabilities, you can change just the leather color. それ以外のね布部分っていうのは染色できなくて白に固定されてました。However, the clothing itself would always remain white. それが今回2箇所染色できるようになるので、こういった色の違い出せるようになっていきます。But now you can dye both. Yeah, I kind of hope that they're sticking to prominent channels when choosing the dye slots. 色変化が分かりやすくしているので、なんか吉田センスねえなとか思わないでくださいね。So yes, I think you can see the contrast now, and you might be able to judge me for my color choices. さあ、 No one would ever do that to こちら me. がオリジナル装備。 Here's the original for a different piece of gear. 続いてこちらがね今まで通り、服の部分ですね、布の部分染色できてました。And how it looks to dye it right now, just dyeing the cloth bit. そして今回、染色が鈍いになるので、こういったカラーの変更が可能です。But in the future, Amazing this just will to have look one like other two dye option. channels. It helps a ただ little やっぱ bit. り皮全体、皮の部分はですね、やっぱりこう装備のデータって細かくなっていて、同じ皮に見えるんですけど、この中央の胸の部分っていうのは全く素材の違うパーツで作られているので、やっぱ鈍い染色じゃああそこまで巻き込んでできるかっていうとちょっとそうはならないので、こういった鈍い目がどこが染色できるようになるのかっていうのは、すいません、うちのキャラクターチームのセンスを信じてやってください。So the reason that the entire leather is not dyed is actually because the middle piece is a different material system-wise than the rest of it. And this is a limitation that we will still have when creating these new gears with the 2 dye channels. So you'll just have to sort of trust in the aesthetic sense of our design team to make sure that the right parts are being dyed. Yeah, it's always the question of which channels and which parts of it can be dyed, which determines a lot. 同一素材の面積が多いところをとにかくちゃんと染色できるように今すべての装備に手を入れてますので、少々お待ちください。But even though we can't promise that you will be able to dye every single bit, we are doing our best to make sure that we are giving you the best options possible to customize your gear as much as possible with the greatest amount of surface area being dyed.
So we are working hard on it, and we thank you for your patience. グラフィックスアップデートの報告、ファンフェスではね、ここまでなんですが、今後これらの要素はですね、黄金のレガシー発売までの間に、プロデュースされたライブなどをやって、実際実機でね、こう光を当てて動かしたりしながら、またお伝えしていこうと思いますので、ぜひ楽しみにお待ちください。That is all we have to share about the graphics update for today, but I will be giving ongoing updates up to the release of Dawn Trail in PLLs and such, so please keep an eye out for that. すいません、ちょっと水もらえないですか？ Can I get some water, please? 今気づいた、用意されてない。あ、来た。ありがとうございます。ありがとうございます。さすがに口カラッカラだった。ちょっとすいません、すいません。Unfortunately, if you stand up here for this long, your throat will get dry. うまい。うまい。Amazing. よいしょ。さあ、では続いて、各種お知らせに入っていこうかと思います。All right, so let's move on to some more additional updates. で、ここからはですね、この 7.0 黄金のレガシー発売までの間に、行われることをちょっとご紹介していきます。These updates will pertain to the time period before Dawn Trail's release. さあ、まず動作環境の変更がグラフィックスアップデートによって行われます。So we will be having our updated system requirements. すでにね、お知らせさせていただいてますが、ぜひご確認の上ですね、準備の方よろしくお願いします。We have announced these previously, but if you have not yet taken a look at them, please do and make sure that your system is up to spec. PC 環境でプレイされている方で、やべえ、まだ準備できてないっていう方、Anyone playing on PC who just realized that they had not yet updated how they needed to? あら、結構いらっしゃいますね。まだ結構いらっしゃいますね。あ、まだ結構いらっしゃいますね。向こうもだ。あ、なるほど、結構いらっしゃいますね。この日本のファンフェスティバルではですね、各種、PC メーカー、それからデバイスメーカーの皆さんが協賛してくださっており、協賛ブース展開もございます。まだですね、グラフィックスアップデートに備えていらっしゃらない方はですね、ぜひ協賛ブースの方にお立ち寄りいただいてですね、 PC の買い替えなどデバイスの買い替えなどご検討いただけると大変嬉しく思います。Fortunately, we've partnered with several PC and device makers today, and they have a special booth set up so you can look at the equipment. So if you're not yet updated, maybe take a look over there and consider. Fortunately, I'm already good on that front, so. はい、では続いて、すでに、お知らせ何度もしていますが、フリートライアル拡大しております。As we mentioned previously, we have also expanded the free trial. すでにね、パッチ 6.5 から実施されてますが、フリートライアルの範囲は 4.0、4.x シリーズへと拡大しています。We have expanded the free trial through 4.x. まだですね、14の世界に飛び込んでいらっしゃらないお友達とかね、ご家族とか、興味持ってるよみたいな方を、見つけた時にはですね、ぜひフリートライアルから若葉をこうバッて植え付けて、参加させていただけると嬉しいです。So if you have any friends or family, or you just run into someone who's like, I was considering playing, please foist this upon them as much as you can. 続いて Xbox、いよいよ Xbox One リリース2月に OBT を開始いたします。As far as Xbox goes, we will be beginning the open beta test in February. こちらはですね、2月21日頃、ちょっとまだその前後数日ずれる可能性があるんですけど、2月21日頃、オープンベータを開始させていただこうと思ってます。Our current plan is to begin the open beta around the 21st. Plans could still change a few days in either direction, but that's what we're aiming for. ぜひですね、Xbox ユーザーの皆さん、プレイの上でですね、 Sounds about right, I OBT think. から新たな冒険 7.0 備えるためにもね、冒険 Probably スタートしてい impacts ただけ me ると too 嬉しい much, で but す。I really hope that a lot of Xbox players will get started right from beta and join us in 14. Xbox ゲーマーの皆さんとですね、光の戦士としてオールゼアでお会いできるのを楽しみにしております。And I look forward to meeting a lot of Xbox players as Warriors of Light in game.
そして続いては、こちら新たなるクロスオーバークエストファイナルファンタジー16、の旅路、順調にですねもうマスターアップしております。And we are continuing our development of this new crossover with FF16. こちらリリース4月上旬公開予 Planned 定 for と early させていた April. だきます。So it'll be So probably in this will be between the two released times. in early April. まあ 7.0 への期待感がガーッと上がっていくそのちょっと前ぐらいに出していこうかなと思いますので、欧州ファンフェスティバルでねお伝えした通り多数の報酬ご用意しております。So we are planning to release this just before the hype peaks for Dawn Trail, and as we've mentioned previously, we do have quite a nice variety of rewards for those who complete it. またファイナルファンタジー16はですね先日 DLC 第1弾も、リリースしてですねその世界さらに拡大中です。So and also we have released our first DLC for 16. You might be aware. ファイナルファンタジー 14 7.0 を待つ間にファイナルファンタジー16のプレイもぜひよろしくお願いしますと、ファイナルファンタジー16プロデューサーの吉田さんから、伝言を預かっております。And I happen to have a message from the producer of FF16, someone named Mr. Yoshida, who says that while you're waiting for Dawn Trail, you should give 16 a try. すでにプレイしてくださった皆さんも DLC 含めよろしくお願いします。 I'm sure that was a difficult くれぐれも conversation. 伝えてくれと申し使っております。はい。And also to those of you who are already playing 16, please check out the DLC, and thank you very much. はい。さあ、なんとかぴったり予定通りに基調講演終われた気がするので、さあファンフェス始めましょうか。 We're ending right on time. おい、待て待て、吉田さん。何か忘れてませんか？忘れてる？何か？ Am I forgetting something? ロス？ロス？え？ I knew they were going to leave this for the ロ end. スがある？あ、Rothgar? ウクラマトの？ Ukramoto, yes. ああ、 Yes. そうだった。そう、ミコってだと思ってたんですよ。 I totally thought Wukumat was the Mikote. ご覧いただきましょう。どうぞ。 Let's look. All right, here we go. Final Fantasy XIV's final race. Or likely to be its final race. Yeah, the Rothguard had been male only up to this point, so same how the Viera were female only originally. So this has been a long time coming to complete the groupings. They look pretty good, all things considered. I'm not real big on the bestial stuff, really, but there was just a lot of concern of what they would go with design-wise for this. Because, like, the Alra had this tendency to be really petite, but it looks like they've decided not to go that direction with them. 大変お待たせいたしました。黄金のレガシーでは残る最後の種族であるロスガルの女性をプレイヤーキャラクターとして実装させていただきます。 Thank you. After a long wait, we will finally be implementing the last race, female Rothgar. さまざまなねデザイン候補の中からできる限り、ストレートな解釈というのを心がけて強くてしなやかな体育を持つ種族として、今回デザインしてきました。 We did our best to straightforwardly make these as sleek and strong looking as possible. こちら設定ですが、イルサバードに由来する種族となっており、ロスガルね、もともとイルサバード大陸に出自を持ってます。
As you know, what we have for the Hrothgar currently is that they hail from Ilsabard. 比較的ね出生率まあ設定もう出ているのでこれまでもお伝えしてきたんですが女性の出生比率が少ない種族ですが優れた指導者とか傑物をね輩出しています。So you will be aware of this from the setting we have in game already, but female Hrothgar are typically rare, but they do have surpassing leadership qualities. 今回の物語に登場するトラル大陸ではですねヤクテル樹海が今回本拠地のような形で登場してきます。As far as Tural goes, they have a home in Yaktel. 彼女らとの出会いというのにもぜひご期待ください。So please look forward to meeting them. もちろんねプレイヤーの皆さんがキャラクターとしてご自身のねキャラクターとして選択可能になります。And of course, you will be able to play as them as well. 種族の追加は大変なので最後にしたいと私常々この10年言ってまいりました。Making a new race is really hard, and I have continually said throughout these 10 years that this will be the last one. これでプレイヤー種族の追加を最後にしたいと考えておりますがどうなるかは分かりません。皆さん次第です。And I'd like to say this will be the last one, but perhaps I can't. It depends on you. はい、I suspect it will be probably the last for a while, because both the male and female Rothguard were basically things that were felt incomplete, so they were just kind of finishing up that. Of course, our Wuklamat that we introduced earlier Yeah. is a female Hrothgar, and she's really a lovely character. So look forward to meeting We're her. going into Final Fantasy XIV expansion, 7.0 here, so yeah, there's a lot that would be hard to explain without a lot of context. 基調講演も終わりにしていこうと思います。 Okay, and now with that, we are finally done with the keynote. では最後こちらを紹介して締めにしたいと思います。 But at the very end, I would like to show you one more quick thing. Oh, it's the character poster they always do for every expansion. はい、こちら吉田明子さん書き下ろしのアートとともに基調講演締めたいと思います。So with this art from Yoshida Akiko, we will end the keynote. Thank you. というわけで黄金のレガシーちゃんと出します。2024年に出します。発売となります。 We will, I assure you, released on trail in 2024. 発売日コレクターズエディション予約特典など情報はきちんとまとめて次の機会に大きくまた皆さんにアナウンスさせていただきます。もう少しだけお待ちください。And we will get the information on when the pre-order date is, as well as all of the collectors' information and special bonuses as soon as we can. こちらの後ね見たことないキャラクターがいたりもするんですがぜひそのあたりはねちょっとご想像してワクワクしていただけると嬉しいです。There are several characters you won't have met before in this art, so maybe think about what kind of people they will turn out to be and get hype. さあではケイトさん通訳ありがとうございました。ありがとうございました。 Thank you, Kate. All right, so that is the end of the keynote address. We kind of got mostly everything I said we were likely going to get, and not a huge number of unexpected things, but that's also just because I've played through enough of these expansion releases at this point as I kind of know what to expect with a lot of these, so that's not anything against the show itself. Just kind of the reality of playing a game for over 10 years. Still, I'm looking forward to Dawn Trail and seeing given some of the information they revealed about the story aspect. I'm very curious about how this is all going to play out. But regardless, we're going to go ahead and wrap up tonight's stream, as I don't think I'll be streaming any further part of the Fan Fest just because it's kind of spread out a bit in a way that I don't want to keep the stream going till 4 a.m. So,
But regardless, I thank you for joining me for this kind of reaction stream here. I know this isn't like a normal gaming stream, but I hope you guys had fun regardless. Anyway, the raid group and I will be back on Tuesday to continue our Final Fantasy XIV raid nights as we continue our escalation to P12S. And hopefully we'll get back to Mega Man Battle Network and hopefully some new stuff pretty soon here. As I continue to try to figure out what I want this channel to be and what format we want to do this stuff in. But we'll figure that out along the way. Anyway, I thank you for joining me today, and we'll see you next time.